Adventi aappaat pilluaritsi. Neriuppunga ullorsiorluartusi. Uagut ullorsiorluarnitaavugut. Ja, ullumikkut adventi aappaanut pinnersarneq immiussissavara. Kingullermitut pinnersarneq taamaalaartuussaaq annertulaarluni. Tulliani immaqa eqqissisimarpasinnerulaarumaarpoq, takujumaarparput, kisianni taamaalerusuppunga. Ullumikkulli kisianni fokusissaaq aappaluttoq qernertoq. Taamani. Taava taalaartorujussuaq ullumi kingullermi sanerlulluni kingullermi siggutaaraluarput kisianni maani siggut qaamallutik isitaarnerullutik. Ja, isiginnaarluarina. Aallaqqaatsiinngali kiinara uuminnga sprayilaarlugu. Revolution Skincare London Caffeine Energizing Essence Spray atorlugu. Naluara iluaqutaasarnersoq arlaannik caffeinitaqarnersoq imaluunniit arlaannik kisianni sprayertillugu iluarusarakku pinnersannginninni taama pinnersaareerlunga. Isikka aasiit aallarteqqaassuakka. Aallaqqaammullu isikka primissavakka concealer atorlugu. Una Laura Mercier concealer atugassara. Palettitullu atugassara ullumi Anastasiaminngaanneerpoq, Sultryminngaanneersoq. Tassanngaanneertikkusuppakka tamaasa qalipaatit kingullermi palettit pingasut atoriarakkit. Taava uani ataasiinnaatillugit. Concealererlu settilaassavara una Rimmel London Stay Matte Powder atorlugu. Qalipaallutillu atugassara qernertoq. Børstitaq atugassara palettip. Qalipaat initseqqaariarlugu taava blenderumaarpara. Taava sinaatungaa qulaatungaa una atorlugu Bloom blenditsoq. Taava qernertoq initseqqilaassavara. Aatsaat takusartuutit maanga aamma qernertoq initsilaarpara. Aappaluttorlu maanga killitsillugu. Taava maanga børsisutaqanngitsoq atorlugu una aappaluttoq sinaatungaa blendilaassavakka. Aappaa pilaariarlugu uteqqilerpunga. Tada! Ersernerluni. Taava maanga una qillalaartoq Pearl atussavara maanga iluatungaalu initsillugu. Taava qillalaartortaa, nalunngilara qillalaartortaa ersarinnerpallaanngitsoq ukua kameraakkut. Taava kisianni qillalaartortaa allamik qalipaateqartilaarniarlugu una sølvi atussavara. Taanna assaannanut initsilaaginnarlugu. Maanga qummoortilaarlugu. Taava suli qillalaarnertilaarusullugu. Una Morpheminngaanneersoq Metallic Eyeshadow Pop-inni atulaassavara. Nikitsooqqami produktimik assaannut initsitaqarsinnarlunga. Taava børstimik tigisiguma initsipallalaaginnarlugu qillalaartortaa. Mascarariarlunga qimeriaaseriarlunga uteqqilerpunga. Mascaratullu atussavara una Snapscara Maybellineminngaanneersoq, una vandfastiuvoq. Taava qimeriaasat Eylureminngaanneersut Fluttery Light, Light and Wispy 117. Qallukka pivakka, qallunnullu una atoqqiinnarpara Sleekiminngaanneersoq øjenskygge palette nummer 11 øjenskygge atuinnarlugu. Taava maanna foundation ilissiga, foundation atugassara Maybellineminngaanneersuuvoq Dream Satin Liquid Foundation Hydrating Serum nummer 30 Sand. Concealeritullu atugara atoqqiinnassavara Laura Mercieriminngaanneersoq. Concealer settissavara una Hourglassiminngaanneersoq The Veil Setting Powder atorlugu. Taava eyelineri ilaassavara manna iluatungaa. Taava øjenskygge qernertoq atoqqissaara isima ataanut. Taava aappaluttoq atorlugu sinaatungaa blendilerlugu. Taava eyeliner atussavara una Morpheminngaanneersoq High Maintenance aappaluttoq. Maanna, ila. Taava mascarassuakka qataani. Taava isikka piareeriarmata kiinara pissavara. Kiinara ikattoriarpat pereeringa soorlu qallukka takusaqattaarnikuuasi, taava qarsitiinnarniarpara aasiit aamma uani soorlu kingullermitut. Kisianni produktit atugassakka. Bronzeritut Marc Jacobs bronzeri. Singersaatitut Anastasia Beverly Hills Blush Kit Radiant Palette Breeze. Highlighteritullu atussavara Becca Cosmeticsiminngaanneersoq Opal. Taava taakkua piareeriarlugit teqeerput. Kiinara asserpara una Makeup Revolution Skincare London Hyaluronic Hydrating Essence Spray atorlugu. Taaqqinnagooq. Taava maanna qallukka settissavakka. Morpheminngaanneersoq una Brow Setting Gel atorlugu. Siggukka kisinngorput, siggunnullu produktit marluk atugassakka ukuupput. Una Lucia von Lip Liner aappaluttoq. Taava Morpheminngaanneersoq Liquid Lipstick Hot Shoe. Ja, aajuna pinnersarnerup inernera, qanoq igaviuk? Pinnersarnerujuuvoq, ja. Taava kisianni, ja, pinnersarujuulluni nuannarigaanni taava tulluttorujuuvoq. Uanga isumanna. Qalipaataat, imannak qalipaataat sakkortullutik ersarillutik. Taava, ja, takorloorsinnaavara taamani pinnersaqqaniaraluaruma uanga juullikkunni, juullimi arlaannik peqqutaagilaq suna sumiluunniit arlaannik taamani pinnersaqqaniarlunga kjole qernertoq. Naammassagaluarpoq uani. Illimmi sorleq kjole qalipaat atussagaluarpiuk maanna pinnersaqqallutit? Kommentarimi allassinnaavat. Ja. Qujanaq isiginnaaravit, neriuppunga nuannarigit. Adventip aappaanut pallooritsi, neriuppunga ullorsiorluartusi, ullorsiorluarinali ullup sinneranut. Ja, tulliani takujumaarpugut. Bye.